Beleza mano, Punga MC, pika nos pika. Antes di nu kumesa vídeo família, skrebe na kanal, kumenta, kompartilha i dexa kel like pa subi ritenson na YouTube família. Família, dja bu skrebe, dja bu kumenta, dja bu partilha. Família, bo tanbe ki kre faze konpra tanbe, família, N ta dexa nha link di Amazon li. Si bu kre faze konpra, so panha link di Amazon li, si bu faze bu konpra pizadu, bu sabe kual é. Família, oji nu sta fala sobri novu múzika, novu tema i MC Tranka Fulha ku William KS, família. É mutu inportanti anota kes dos artista li ki ten stadu ta fai txeu reperkuson. Dja nu odja ma Tranka Fulha sta kolabora ku txeu artista, isu é mutu inportanti pa senárius di Kabu Verdi, un ki sta la di riba ta apoia kel ki sta la di baxu. Ta da kunpanheru mô, ta labanta múzikas di Kabu Verdi, ta lebanta kunpanheru. Odja kel interason di artistas é muitu, muitu, muitu inportanti. Odja dos artista di vertentis diferenti y di stilus di múzikas diferenti ta kanta djuntu ku kunpanheru é muitu inportanti pa senáriu família. E William KS tanbe lansa novu som nton ki sa ta fai txeu susesu nton e MC Tranka Fulha nton sima bu sabi dja sa ta lansa tanbe novu musika ku PCC ku Boy Game N sta mutu kontenti ku kes artista li ku es kolaborason li e kes ten stadu ta traze po nu kre odja union di kunpanheru di artistas di Kabu Verdi dja nu odja ma rapas sa ta uni sa ta trabadja sa ta fazi musika isu é muitu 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 inportanti pa Game, bu sa ntende? Mutu inportanti pa múzikas di Kabu Verdi, inovason. N ta spera ma kel múzika rapaz sa ben traze, ma ta ben da txeu reperkuson, ma é múzika foda mesmu, múzika barral i ma múzika sa ta promete txeu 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 txeu. N ta spera rapaz, u ki dja N fla li, N ta spera ma es ta traze bons múzika me i N ta spera ma nhos ta alegra nhos fã ku kel múzika. N ta dexa-m prazi vídiu ta pasa di William KS djuntu ku Tranka Fulha i djuntu i tanbe se vídiu klipi markadu. La família, família, Você sta preparado pa kel-li? Pa brevi li na spera ma tudu algen ta da kel props la bu sabi kual é. Tanbe oxi nu sen fala mas o menos mas o menu ki Marcos di Lena família ke tempu ki N ka traze Marcos di Lena na kanal i bu sa ntende N ka traze ma oxi N traze Marcos di Lena dja N seba monti pesoas ah puse ki N traze Marcos di Lena na kanal N ka sa ta lembra ok mas é monti vídeo monti sena bu ka ta lembra ma oxi N traze traze Marcos di Lena Ku novu múzika ke faze. Ma fa pa odja un nomi, dja N skese nomi di múzika ma. Ah família, família. Múzika di Marcos di Lena foi didikadu pa tudu mães, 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 mães solteras di Kabu Verdi. Ah não só mães soltera, pa tudu mãe di Kabu Verdi, pa tudu mudjer di Kabu Verdi. Ku sema oxi é dia di mudjer di mundu interu. Ka so mudjer di Cabo Verde, pa tudu mudjer família, tudu mudjer sta di parabéns, forsa pa tudu mudjer y nta spera pa tudu mudjer sta feliz, ma tudu nhos maridu, nhos namoradu, ma tudu algen ki da nhos prizenti, txama nhos y apoia nhos na story, ki nhos tudu mudjer un abrasu, felisidadi pa nhos tudu ok. Nton Marcos Lena kaba trazi kel múzika li mãe soltera, bu sabe ma na Cabo Verde ten txeu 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 mãe soltera ki ta kria ses fidju desdi pikinoti, ta da amor, ta da karinhu, nen senpri ta da tudu ki podi mas ta da kel Kel 3 pur dia kel konfortu, kel lar, bu ntende? Kel é mutu inportanti avês pa tudu algen ki é fidju di mal soltera, ki sabe kual é batalha, ki sabe kual é luta. Nton Marcos Lera traze-nu kel múzika mutu, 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 mutu forti ki sa ta toka pa tudu ladu, txeu pesoas sa ta kurti múzika é txeu bunitu. N ta spera ma nhos másimu nhos ta ba da nhos própi la pa Marcos Lena, kel forsa ki kel múzika ta atinji númeru. E inportanti kel muzika li ta txiga na pesoas tanbe pamodi un muzika txeu inpaktanti un muzika ki ta fala sertu rialidadi bu ta intende ta fala ku korason e muzika txeu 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 bunitu N ta konta ku nhos tudu algen la na la na Marcos di Lena pa ora kel mural pamo gaju meresi e ten stadu ta fazi bon trabadjus bons kolaborason Aguarda kes artista li e tene txeu pe traze e ten txeu pe fala gajo. Ta disisti Pa nha fidju N ta faze tudu Pa ka xinti falta nada Ai nha Deus nhu kunpanha-m So saúdi ki N ta pidi. Xeiu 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 di talentu e grandi gajo e tanbe nu sen fala tanbe sobri acondize mano king of the vibe kaba e lansa ai dinheru ai dinheru ai dinheru bu ten pa algen ai dinheru bu ten pa algen. Família, Nton mano kaba di lansa novu múzika Ai dinheru bu ten argen A Coliseu dja komensa ta trabadja memu seru Dja komensa ta traze uns múzika fudidu memu I bu ta staba ta nota Coliseu ma kada dia meste ta profisionaliza más Ma kada dia meste ta traze múzika organizadu Ta traze bons múzika, bons letra kada vez más Es sa ta trabadja vokalmenti, bo sima ku N dizê, últimus múzika ki ten stadu ta faze, un artista ten stadu ta didika txeu, ten stadu ta traze txeu múzika i undi ki e bai sa ta pasa ta dexa txeu pesoas ku alegria, ku amor nel. Granda show, grandes vibes, e isu ma. I nton, más o ménus, más o ménus, Akonizé ta sarta foi txeu, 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 txeu barulhu a nível nasional i a nível internasional ku si vibe, ku si manera di konporta na palku i ku si manera di kanta i ku si manera alegra povu. Se mai, king of the vibe, sempri ki bai ta faze vibe. Kada dia ki pasa ta traze más múzika, más realidadi, más séna. Família, N ta poi tudu kes vídiu ta pasa. Nhos ta tra nhos própi konkluzon di novu múzika di Akonizé. Fla, nhos aguarda pamodi Punga MC já já tene hit pa traze nta spera ma nhos ta curti é nos família se liga no bagulho ya nta spera ti próximo vídeo nu ta txega kual é Punga MC dja bai mas nta ben edita kel vídeo li nta post família já já também ta sai otu vídeo na canal em breve já já li si si gosta di kel vídeo li sa ta promete Punga MC ta traze ya é nos fui ti próximo vídeo ok. Bo na mô di otu algen, ami ku gana ser di bo. Abo na mô di otu algen, ami ku gana ser di bo.